tema dihamu amanami do inanami na hinaulungan di Tuata ruas lingkungan sada. Amang Dokter Samosir inang baru sama. Amang Opuriris do inang baru perdede. Amang Sihite do inang baru sinalahi. Amang Manulang do inang baru marpau. Amang Simarmata do inang baru sihalo. Do amang Sinaga lagi Kerejo keluar kota inang amang Tarihoran guru Sinaga do amang Papahat do inang baru mangkut. Mulai tema di debata di haradim ni Rohamuna Majalo Ulos Jala Posdoro Hatta nama Jalo pasu-pasu di debata do kamu di bagasan Tikio alani Silopi Gadama Jalo Kuna pasu-pasu siat debata Ileo manang gajang di umur di pasu-pasu nang perkarejuan nang perhormatan gomuna pengen mahamu saurmatua adia kamangina adorak soho pasatami uloson jolo hutangnya ko kami majolo kamu salu na amanami nanami nang jongjong di itongani alamanon tapasonang maruhata kamanginang martanyang mahito tukso hado doa kami doa Tuhan dengan dibasang di ngulu nami marulupulot marlas di roha kami di bagasan tikyo tarojar rohanya keruas semua di Tuhan laho manupahi harajaumu imaruas yang lingkungan sad keluarga amang Dokter Samosir inang guru sama keluarga amang Opuriris inang guru perdiri keluarga amang Sihite inang guru silalahi keluarga amang Manulang inang guru marpau keluarga amang Simarmata dohot inang guru sihaloho keluarga amang Tarihoran inang guru Sinaga do keluarga amang Papahan guru marpu nunga bidai jala dipakilalahon akar ruas mona di Tuhan dengan bahasa sian adupam alanido ias rohada sida naik macalo ulos sian adupam alania di Tuhan parulo sima akar ruas mon daging dohot dinasida asa totong saya martua saya terpasu-pasu jala dapotan persaulian nasida tujuluan niarion lehon magajang ni umur tongos ma di Tuhan akapasarian na dinggang pasu-pasu ng parumah tanggaw ng akaparkarejuan manata mahusian banwa gijang mamasumaso sa luhut ruas mon adi Tuhan tung nasujadi luasom mo kurangan at turaparon akka ruas mon adi Tuhan alay perdapot-dapot ba dengan bahasa calon nasida sian adopang mau dia nanti madiwali Tuhan alani manupak dalam masuk-masuk maho tu saluhut ruas naro nuaing naing ulosan na marholong ni roha di huriaw na Tuhan asin ni roha ni Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong na siyan di bata amata dohot parsoran nito di porbadia ma masuk-masuk hamu saluhut na amin lani di hamu amang pergual pergusi urusan nami maka ruas na marholong ni roha di huriaw ta hari baik kamu ma edena obat tu sejarah
do kelas ni roha tujulannya ro. Harus